Hu me nyuam tub thiab plig na. Koj lub nrab hauv. Meej tiag. Txiv Paj Siab tub txiv peb, peb leej neeg koom yuav tib tug leb ntxwg no mas tawm kiag leb ntxwg tab sis xam maj xam nab xam los. Kuv yog Hmoob Vaj. Yog Hmoob Vaj. Peb yeej sib faib tias yuav Ntau Looj yuav leb ntxwg na, kuv los yuav leb ntxwg, Meej los yuav leb ntxwg, Peem los yuav leb ntxwg. Yog kawg Nom Txos cov tub. Tab sis tsis yuav leb peb tug, tsis yuav leb tug. Ntawd peb yawg tub xeeb ntxwv ntawd yog. Yuav kiag 400 lab no. Yog yuav 100 lab 5. Nag hmo ces peb tus no tus tub, tus no tus tswv, tus no tus ntxhais hlob na. Tus no tus plig tshiab tus tub na, tus tub na, tus muaj txim na. Ntshav ciaj twb kom ua ntshav na. Twb kom ua. No saum no cov niam cov txiv tuaj pab pab nej pab cawv tuaj koom na. Ib pab neeg no, tus npau li kas txhua yam na. 400 lab no tiav tawm. Tus niam tsev tab cuab tus no na. Tus tub uas muaj txim tus no na. Tsib lub kheem los 10 lub kheem no ces nyuam qhuav tau 10 leej tag nrho ces poob tau. Tshab mov tshab zaub yuav sawv daws yuav noj, noj tas ces sawv daws yuav npaj ib co hluas kwv rau tus tub tes, yuav kwv koom koob hmoov, koom sib nyiaj sib kub los vaj ua tsev. Lawv cab lawv ntawd ces txawm mus thov na yog. Ces cab ib chim, lawv ces ib chim los npau suav, yeej tsis muaj ib chim nyob hauv lawm. Niam tais, niam tais, niam na, pog, pog, niam na, tus no kuv niam yug kuv tus no na, niam yug kuv laus tiag plaub hau dawb tas. Laus tas zog, laus tas zog. No tus muam tus ntxhais hlob tus no na. Npaj rau lawv mov ces sawv daws yuav npaj noj na. Tus no tus tij laug Tsav Vwm tus no. Hlob Tsav Vwm tus no. Tij laug Tsooj Yias tus tub. Yawg laus hais mas tsis tias lub khob, yog tias yawg laus hais mas hais ib lub phaj hmoob sab no los. Ua no cas na, npog qhov no hais lus nyuaj, npog qhov no ua pa nyuaj. Los tias koj puas khev na? Khev kawg. Khev. Yuav tab tom npaj ua khoom plig rau tus me tub na. Tab tom haus npias los mus. Has no noj tias leej nws ua txiv ntxawm, nws kuj tau ib tug txiv tshiab tuaj vam cia siab tag nrho peb tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij tsoom muam phauj yawg laus tag nrho tuaj koom nws lub rooj no los yog rooj plig, rooj zoo siab zoo ntsws, cas tuaj koom nws ib tug me tub. Luag tias tsis tau tsis me tub tau ob leeg tub xwb ces nws kuj zoo siab loj tas zog. Nws thiaj tag nrho peb sawv daws tuaj, tab sis nws cawv no wb ho cawv, sawv daws npaj ib me tag kis no los kuv saib laib los kuv saib. Yog ntawm noj mov tsau los thab maj khiav rau dig pab khi ib txoj hlua rau tus me kwv thiab kom luag tias pom hlob yawm vog, tes hlob tes cem, tes niam tes txiv xwb nkaus na. Yog ntawm los thab maj tsev thiab pab khi ib txoj hlua rau tus me kwv thiab na. Muaj cawv tshaj plaws tuaj rau sawv daws pab haus kom zoo nkauj thiab na.